Tabukni chwngno hus khlai sikiri rwmani kok thaisa bai se chini nokni palarok dera bai ma thang bai kha. Tei abono nugwi jotono mwlang chalai chup tei siring sorop wnglai ma tong bai kha. Bwsarok, abo thikno tongo, janija jagao ja. Norokni tabukni simi koroyaui sijaknai kok khe omo se. Chwngno agino pai na bai kha. Paijak kha hwnmani meaning eba kok kheno omo se. Norok buchithai. Ao, tamo khaina ba? Chwng phalwi rwjak borok se. Aboni bagwino giyanni borok chwngno giyan pasarwi se rwo. Abono se sai mandi. Nono jor jobordosti kheya, nono nini yaktwino paikha, tei nwngbo yak bai khochaui nakha, tei baklaikha. Baksa khe bandijagwibo siya bai nwngbo phaljak kha, phalwijak kha. Kok tabuk sak jotono phalwi chajak tei phalwi rwjak. Norok khali khlaikha hambaini kok se, tei belai hambai. Phiyaba nwng to khochajak eba nwng to khochakha, hama loksugwi manliya bai. Aboni bagwi ihi khorok to ma bomnai paijak ba tei phaljak ba. Tabuk ulta nwng, tabuk ulta nwng se khali khlaijak phinai. Tumung nwng khlaimano thik khe romya khe, tai bachalaiya khe. Ani khapangni o salni tei phainai salni bwsarok, wisdomni kok khe omo se, Antojoi tai romjak phuru rogo ta dungdruk di. Tamni hwnkhe chwng jotono already phaljak se. Aboni bagwino mwkhang bomkhlai muktwi nukjakya khe tongma se chanai. Tamni hwnkhe tomung nwng phaljakha a kokrok pogwi tei saimanyaui kobor sluk hai wng twrwngano. Aphuru nini yathek yak tei phikung swbai rwjagano. Nini gana-o kebo phai man glak. Tomung o sal chwngwi success wngya khe, dodoro norok lekha porao kaham khlai di, seler tang di, khasiya tang di, drugs chalai lenglai ta tong di. Tong kwchang tong di, aji di, cha di tei Kaitorni seba khlai di. Norokni kwpal le belai khe hamya se. Phaljakmani bagwi chini phan paibai kha, bwskango tai tamo bo wngno, abo le Kaitor simino sai mansio. So sad.